Borao khe Purbo Satnala Dangasora wo nouh khamnai rao no sisa nangkhruhma yakchuhmo dei phailai ye gari kamai ya ni betha linglai pai ha brao. Khrouh bai rchu pai se. Ting nouh khammo, brao khe ting kham sroh se. Nai di. Asta pa ting. Nouh khe bo building khongha. Obo kutha nouh khongha. Obo building abo pho no kham ha. Gari bu kaphai mai ya mi. Nai di. Joto. Thapha mungha. Guardian sole o Agartala keha, Assam keha se. Bo takhu ni brao. Bung pho Satnala se tong ou. Kroi, kroi, kroi. Bo male tin se phai tong jao. Kham ha abo kol tong pho. Ajao pho slao, boro ni slao samo bai ong nang na khe abo. Kol tong pho. Tini pho sa khe kham thang ni ne. Borong le pura tang ma so le kham thai thoi nai. Post khe ye, abo no ma tang khe ye, abo nouhsing ni beton khammo nai nai. La, la, la. Nouhsing ni beton khammo. Oro tong. Aro tong la de, cho. Ni abo pho kham se. Abo mi chamo ma le. Ere ja. Bo khe beton kha. Beton kha. Boro pata no wana boro chak ro khok ye. Bro, khok bo pa ma ya khok jang ma. Asol khe abo gari phaisa mai ya, khe ba koi. Tui tui khe. Are ya tongmo khe kham. Are ya tongmo khe mai ya. Are ya bo tongmo bai bo bas, tongmo bai se bas su khama. Are ya tongmo khe jang pho bai ni sa. Bai ya na. Are ma ro kha khe me sa are ya khe. Ma. Poila wo media no hambai. Tini chung bo Purbo Satnala Ramchandra para wo miya sarui ba miya wo chung keha khupo mai ha. Aska so brao ni baigyo hamya bai bo nouh ekloge wo brem khe no khongnoi. Khongnoi to pura pai thanng ha, tre khongha khe nouhsingkho ni manoi maha mai ruh ya. Are pho tini nouhkhong rao le tong khou. Himba are pho bini pho maha pho chuhsi ya. Khe khongtham no hing sti. Akhe sring nouh bagra kroi. Taoh di ba tang jora tui jora wo ba nouh bagra kroi sni aska sa wo current ni hor de pho si ya, thahpha ni hor de pho si ya, khe paha khampai thanng. Bo khe bo ong ya pho no birat gorib. Chung bai chung je party IPFT ni chini boro wo maising phehnai bromnang president, youth ni president, khe division committee ni vice president, akhe division committee ni secretary, division committee ni president. Hing khe ang as a block chairman ni hisabe yo ang brao no tuibi ye, bo nouh no phai visit khe naimo ni loge yo, chung je yakchuhmo dei, chung brao no samo ha nangkhruhphai ha. Khe government ni torop dei yo bsa bre khe mai, ang tini yo BDO bai pho no salai nai, akhe SDM bai pho no salai ma ang tresta khe nai. Bini loge yo ang tre muha sa ni choungmo khe, nouh bagra no pho no ang sa ye khuinang nai, application soi ye thana jodi entry muha rimai khe hamnai hing ye, mane brao no maksing phi ou. Ma ong mi khe abo application soi ye thana jodi entry rimo tongmo khe, nouh wo, nouh khammo ni keha tong ou, keha protocol wo tong nai asa khe, disaster management bai khe ye brao no government nangkhruhmaimo lama tong ou. Hing khe abo to government ni protocol wo se. Abo ni bade yo pho ang block wo pho brao no bre khe mai ang BDO bai khe kauma salai nai nai. Bo mol ni bsing yo brao no daiphri put khe doi de nangkhruhmaimo lama rao de tong no hing ye. Khe bo no khakchang ha, khe bo ye tre muha ang sa ni choung ou. Taoh to satung nini huh hobla jora. Khe bo ye nouh brouh joto tini bo media ni khudi no ang kchaih ni choung ou. Zaga zaga ni mma-mpha huh hao thing yo thao, mma-mpha blung thao, omo ni somoi rao chrai khnai no nini hor tui ni bebosta wo. Mo mi khe kchaih ye khuinang nai ang kabo mal ruhphi ou, sudur bo ya, a jang rao ba khe no ongpai tong ou, chraiha rao khasia rao, hor tui bai thungmo rao pho tikna khe nai hing ye ang kabo mula ruh ye no. Bo nouh brouh sahka rao wo, akhe joto nai tongnai sahka rao wo, bo aini loge yo je chini party ni kormi rao sahka rao pho khaphang khakchangmo yaphaih ye, ang the a the ni kau samo, boro no pai ri ha, joto no khakchang ha.